taka po. 50 taka mo botol. Inke ani floating kangke cheng jeta jaga narak man inke iko o khunta o pil non mo sa pairi sadi da sa pairi sakade pa keri kha jaga keri kha obo pura bolong tongos naji bese clean ke hoki paikha atom sa wati wa unai thabuke tamnane jotono haini hai lamsok phiro ani channel o tei jotono lamsogo tini katal blog o khakhayu norok jotono kahamno tongna angbo kahamno tini hingke ang town o phaijak norok nugui mankhana tabuk to town o reduction mela ngui tongo choitoro mela every year nongo choitoro mela tei joto jaga no klai klai khe mani bo mani tongo tei offer rok rigui tongo iko bata o bo juta offer rok rijak hingke ani logyo ani friend phaijak bo to kamini phaimani bo sarigo sokpai khata hingke ani bo tini morning duty tongmani hingke iko sarigo bo sokpai nai tabuk jeng town o phailajak bo tini horsa tongi nai khana thangpinai bin bo time korei hingke tabuk iko mani rok paile tolayo bini cherai ni bage juta nai tongmani nai tongi tam tam pai ya to chi konche to camera o se motor hake no go 50 rupees hingke saya diba tabung ke cheng khadimo phailajak khadimo bo ekdom juta klai klai khe ofari ui tongo iko nugui mankhana bo bini cherani juta paine hani nai tongmani obo only 100 che hingke bo to bini wife ni bai bin cherani bagino juta paine nai tongmani ta iko naidi uko yago tijak nugui mankhana obo bo only 100 bo bini wife ni bagi paimani hingke naidi bese klai khe maya da khadim sophano se ekdom klai khe ofari ui tongo so jeng khadim so juta rok paina kha ani dol bini cherai bai bin bihing ni bagai hingke noro believe khayangke je bini bihing ni juta paimani 100 ke to jeng to mani paikha hingke online no norok check khaimano obo 999 taka 1 taka kom 1000 999 rupees ke mari nai online no hingke naidi o jaga besek 100 ke no mani paikha hingke norok bo dakti offer pai sekang phai nai phaimano haino mane footpath ni paya phano jeta brand ni like tabu khadim rok bata rok amti rok ni norok offer jangke pai nara khangke balance saw hadiba jefru nangwa afrung kangke to pai ni belai khe dam nangwa aboni bagai amti offer ifru pai nara khangke balance saw ta rang tongkheba atom sa wati wa unai thabuke tamnane je lama o dukan jana rok joto rok saima tongbai kha wati gebang khe wa khangke boro bo jaga bong ri rok khalnai ba ge je mela bera ne rok to joto nogo thangbai ne aboni bage ekdom boi tongkha 2000 years later town ni nogo phainai tabukhe cheng horni bagai mui rok songna nai to layo ani dol belai no kata kuti thokjago tabukhe ko joto to kata kuti tumani no kaham ki karagai nai clean ke shui paikha yangoi ko onion green chili fry khai tongo ke koro kang kai to green chili ginger garlic paste khajak te onion gorja yangwati kaisa ang thaipung budok khaina nai tongo thaipung khokmani iko abona thaipung budok khlainai tei badbaki khukui toni kha sa on drusa nai sikamuk pai so hingke tini ni chini dinani bagi ready yang thaipung budok khlai paikha thaipung budok ko pias kathang rawi rikha yang ko katakuti bo muni paikha tok ni katakuti hingke tok katakuti ani bo favorite te andol ni bo favorite hingke aboni bagi no cheng tini abono chawoi dinan khlai lai sinai 2000 years later pa keri kha jaga keri kha obo pura bolong tongmas naji bese clean ke hogi paikha joto no iko pilar kai toni paikha joto jaga paijak mamang naji ko joto pilar kai jak naji ko yang main road yang kai kora obo water park
kaisipan keri khana jaga ora kisapan nadi ko jo to pilar kaijak yang ka to main road ko yang tibo thangi mano yang tibo main road pawo yang tibo pawo yang tingke non non ko pawo yo yang tingkang ke yang o subrai bidya mondir ti thangi nai ung ko payo salbagani je CRPF camp. So guys ang nang thajingo phunu geta pula phuro iko main road ni hoite ingka yang goi ko lama tongo obo 16 foot lama ingke nai obo iko yang ke water park iko ingke nai ora kaisa panchi khali jaga geri kha joto paijak ingke omong gangke jeng jeta jaga narak mani obo ni lama ora 16 foot tongo yang goi ko te kisa jaga malik yang go kumui bui khai to joto boundary ri bai kha katatar bai ingka sengkhe riui maya kho jora miliani bagai kumui bo phataros tong gangka bangka botak phaijak phainai baba bo phainai jeng relaisinai nong no phunu kana bo jagao jeng jaga narak ko yang go to 16 foot lama ora ekdom gari kotor ma phan jago ke iko naidi joto janjani plotting bagai nai boundary bai kha katatar ekdom tong thotok ngi tongo naidi ko yang water park ye i ko ora bonok rok tang tong mai khabui ora kisa rubber bagan tongo abo bo rubber bagan bo phalisiwana hne kha khayo joto nok mang bai nei ora naidi ko ingke ani plotting kangke jeng jeta jaga narak man ingke iko o khunta o pillar bai iko o pillar ingke ini omong kangke jeng jeta jaga narak mani iko o pillar bai iko o pillar ingke ko yango susa ki thangota tom tong thotok ngi to jaga ingke je ini o pillar kare jai ko i o pillar joratei ingke yang go ingke bai songi kini ke salo lama tongnai iko an kewang ma nai di Thaichuk ekdom bethai koto koto buini status mang nokpani Thaichuk sajak angke tini sasinai ko nai di bisu kotor ma tin ke sasinai Aisy ko kotor ma obrok khorok ni kaisapan khakmaya omo khakmaya angsun khak posim bomba bang kasai me nadi ko nang bora pai hampur to sade non mo sa pai di sadi do sa pai di sakade sadi sa ha mama pai di o tak mama hin chawo ni mama pai di wo ha ni mama ta pai di Putu nang tamsa? Tamsa? Mango sawa. Thok. Wow. Ai thok. Iko salis to lai kha. Hai sa dita tom bui bidu khai tom ni. Zak da mo. O tu je bla sa. Tom ba sa kha sa ne. Tunada. 산 한부터 탕세디. 나 탕나 것이야 바로. 탕세 한부터 탕. 탄. 이니 마비 탕세디. 탕이야 그나 그냥 안 외동 내 통. 안 외동 내. 아건 탕세 한부터 따따. 얼른 파이디 더. Bye. All phải đi đó. Vậy đã rồi rằng anh. All phải cho tata hindi. Bye bye. Cho tata hindi na nara yang gi. Tata hin hok do. Da nang tata hin hok di. Tata hindi ya. Tata. Thang pai kha ang với trong này mà đi.